Twisani twi waisa tola toklaikha hwnkhe, o twisani twi tei saka toksaya. Watwini twi waisa tola kwlaikha hwnkhe, tei saka o le phirogwi thangya. Obo haino chini langma bo. Waisa achaiwi phaikha hwnkhe, chwng logwino thangnai, torwino thangnai, tei waisa cherai wngwi chwng phirogwi thangya. Phiya o watwini twi tola kwlaiwi jephuru ha-o kwlaiwi yokhlai thango, bo jaga thangkhe ranwino, obo kebo siya. Obo haino chini langma. Bo jorao ba chwng o swngcharno yakarwi ma thangno, obo kebo siya. O kuchuk saka tongnaisa se sio. Chini langma bwswk jora twi bo, bwswk jora twi chwng o swngcharo ma tonglangno, obo o saka tongnaisa se swnamwi rwkha. Phiya oboni bisingo tokhlai di, tono tokhlai di, phiya tongthogwino tokhlai di. Hachingsa twi thangkha hwnkhe, hachingsa tongmani bagwi hachingsa bisingono chwng ma hapnai. Harpek twi thangkha hwnkhe ba, o twi kwchwng kwlaimani phano sitraui tokhlaino ma thangnai, phiya jora kolok le tokhlaino thangnai. Jaga kaham bo chwng tokhlaikha hwnkhe ba, chini o twi bo sitra yawino kolok jora twino chwng tokhlai ma thangnai. Obo haino chini langma. Nini life o nwng kaham samung khlainani, sinimung kaham manjaknani yakhai ba hamya sinimung manjaknani, obo nini thani. Phiya nwng tini samung hamya khlai kwlangwi thangkha hwnkhe, khwna nwng thwi thangmani yagulo nini je nwng samung hamya tangmani oboni majra chini ukologo tongnai buma bupha, hiksa, oborok poja ma rujunai. Bokhorok tisaui o swngcharo tongwi maya, bokhorok bom khlaino ma thangnai. Abo haino chini langma. Nwng samung kaham khailangkha hwnkhe ba, nini o samung kahamni bwthai nini ukologo tongnai nini bwsa bwtwi bongni mwkhang bo chwngpraui no thangnai. Abono samung kaham khaina khaiya nini thani se. Tini kisa rang puisani bagwi hamya lamao himwi thangkha hwnkhe, nwng tongthogwi thangmanano phiya nini ukologo nini bwsa bwtwi bo nini o tongmungno swrwngnai. Oboni bagwino himdi kaham lamao, tongthokdi o swngcharo, lukurok bai kaham hwnjagwi thani. Obono nokni khachuksa ang Daniel Debbarma, norok ano chajak khe ba ano like, comment, follow, subscribe khlai rwdi. Norokni bagwi ang teibo obo hai motivation video tubui phainai. Tini bagwi amswk situ, hambai.